Nir malä kɛ nhiam, ti kɔn kɛ lɛr mi jadid, mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ liŋ ni tin kɔn tin te rɛy cieŋ. Lɛr mɛ ruac in ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ dec mi di̱i̱t mi ca rialikä, dec mɔ, wa dec Malakal, la dec Kiir Mayardit. You know. Wa tëëkɛ jiɛc mi di̱i̱t, mi ca deth rɛy wec kä Paloc, Paloc ŋäc yɛn, ka dar. Paloc wa ca dec mi di̱i̱t ca jɛ naŋ thi̱n la dec mɔ dec SSPDF la dec ni Kiir Mayardit, dec ni Ja̱a̱ŋni. Kɛn dec ni tɔ̱ ca lat ɣöö kɛn, bikɛ jiɛɛn, kiɛ ci tha̱a̱ŋ yɛn cikɛ thuŋ jiɛɛn bä kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ, lo̱ wä kɛn rɛy wec kä Nasir. Kɛn wa bukɛ wä kɛ luŋ cuk. Jɛn duɔ̱p bukɛ kɛ jɛ. Bukɛ luŋ cuk. Jɛn duɔ̱p, thil kɛ duɔ̱p rɔ̱diɛn bukɛ jɛ, jɛn duɔ̱p mi ca lat ɛnɔ. Duɔ̱p luŋ cuk nɛnɛ. Kɛ rɛy Gajak. Kɛ ruac ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ini tin kɔn tin la Gajak, kiɛ tin te kä Maiwut kɛ luŋ cuk kɛ kui̱c mi kɛɛliw. Wa bia ŋa̱c ɛn ɣöö whatever mi ci tuɔɔk kä Nasir, ŋuɔ̱t ɛ bä bɛ cop kä yɛ gua̱a̱th raan ti yɛn thi̱n. Wa dec ɛmɔ, dec ɛ luɔc jɔk. Diɛn luɔc jɔk cɛ dee cop rɛy wec kä Nasir. Kɛ cop dee rɛy wec kä Nasir, bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä ci bɛ bɛc ni jɛn kɛ Nasir kä ruaadɛ. Bɛ bɛc kɛ do̱n Nuɛɛri kɛɛliw. Ci ri mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö Kiir Mayardit mɛn go̱o̱rɛ ci ɣöö tëëkɛ mal no̱o̱ŋ ni jɛ rɛydan kɔn Nuɛɛri thilɛ mal mi no̱o̱ŋ. No̱o̱ŋ ni ɣöö banɛ li̱w kɛ pek mi di̱i̱t. Kä kɔn bi rɔ̱dan ni kɛ kä rɔ̱dan kɛ ta̱a̱dan ɛn, ci kɛn ɛ design kɛ jɛ. Kɔn ni ti kɔn no̱o̱ŋ kɛ dec Kiir Mayardit kɛ SSPDF. Kɛn cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ Nuɛɛri. So, yɛn Nuɛɛri diaal ɛn kɔn di nhɔakä wä dee Nuɛɛri dee kɛ tek go̱o̱rɛ jɛn wä bia message ɛn bia jakä ja cup. Mi ji̱n gat Nuɛɛri cɛ go̱o̱r nɔ bi rɔɔd mat thi̱n nɔmɔ. Cɛ go̱o̱r nɔ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dec Kiir Mayardit. Kä mi ji̱n ram mi gat Nuɛɛri mi tekä kɛ dec Kiir Mayardit go̱o̱rɛ jɛn wä di rɔɔd woc. Mi jiök ji̱n wä wer kä Nasir kiɛ wä näk nɛɛku kä Eastern Jikany. Ŋäthɛ guan ɣöö näk ni rɔɔdu kä näk ni dhɔrun. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ, mɛn tuɔɔk ɛn tämɛ, cɛ thil ɣöö bi naar bikɛ rut in pälikä kiɛ bɛ tek ɣöö ca mal i̱ ci run kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ ci dee guan ɣöö dee naath dee kɛ li̱w kä guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ca Gajak cakɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ɛ guic ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ tuɔɔk ɔ kɛ Paloc. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ dec mi di̱i̱t jakä jɛ kɛ kui̱cdan ti yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö dec ɛ wec kɛ kui̱ Nasir cɛ bi nyɔk ɛ mi bëë kɛ kui̱c ɛmi. Jɛn dec ɛ cia liŋ kɛ kui̱ Nasir min nöŋkɛ kɛ Ulaŋ, jɛn ci luɔc jɔk ɛ babur mɔ. You know, ci kɛn ɣɔn with their power nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ nuɔ̱ɔ̱r dee kɛn kɛ näk, ci kɛn bok kɛ helicopter ŋotdɛ cɛ nyan kɛ kɛ ɣöö ci jiec in bo̱r cɛ cuɔ̱ŋ. Ki ci local community cikɛ rut yɛn cikɛ cuɔ̱ŋ. Cia jɛ liŋ ɛn ɣöö kä ruacdan latkɛ. Jiec in bo̱r cɛ cuŋ kɛɛl kɛ SPLM-IO kiɛ SPLM, Kiir Mayardit. Cuŋ kɛnɛ lo̱ gaŋ kɛnɛ ro̱l Nuɛɛri kiɛ gaŋ kɛnɛ dhɔl Nuɛɛri. Kɛ ɣöö mi ba kä ben jek ɛn ɣöö na̱kɛ kɛ lɔr baaŋ ɛ ka̱p kɛ mɛckiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in systematic in dan ca rialikä Kiir Mayardit. Ɛnɔ, nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Kualɛ jiök ni yɛn gaat Nuɛɛri ɛn ɣöö tin te rɛy Gajak kiɛ tin te kä Luŋ Cuk kɛnɛ Maiwut ɛn ɣöö mɛn ɛ guic. Carɛ kɛ mɛn ŋuɔ̱t nhiam cua car in tɛmɛ kɛ ɣöö tëkɛ ni ŋuɔ̱t nhiam jɛn bi wiaar yɛ kä kɔn ci tik tɛmɛ kä. Mi kɛn kɔrdan kɔn jakä lɔr, duɔ̱ɔ̱pdiɛn banɛ wä nhiam kä jɛ. Kualɛ thum ni lɛr mɛn ɣöö dee jɛ dan ɛn ca rialikä, mɛ naŋ kɛ Malakal, a duŋ Malakal, you know. Kɛnɛ dee jɛ dan tekɛ Yei, kɛ dee jɛ dan tekɛ rɛy wec kä Juba, kɛn dee ni tɔ̱ kɛn diaal ca kɛ deth kä Paloc. Ala ko̱r dan tuɔk rɛy wec kä Western Equatoria cɛ lɔ̱ŋ. Ko̱r dan tuɔk kä Western Bahr el Ghazal cɛ lɔ̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ minor, kɛ ko̱r minor, kɛ kɛn ti̱ti̱, kɛ ji̱ Equatoria nyieeny tɔ̱ni kɛ Kiir Mayardit. You know. Nɛ kɛn hali, you know, kä nyieeny kɛn kɛ ji̱ SPLM-IO. Duundɛ mi tuɔɔk kä Nasir gua̱a̱th ɛmɛ, duɔ̱ɔ̱p mi na̱k ni Nuɛɛri kɛ jɛ. Ci ɣöö i̱ kɛn kɛ ji̱ SPLM-IO whatsoever, but kɛn kɛ ɣöö kɛ Nuɛɛri go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö ba yi̱k kɛn ba kɛ bath. Nɛmɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee raan dɛr jɛ liŋ. Mi ciɛ liŋ kä ti kɛ lua̱ŋ, go̱r ɛn ɣöö bi mi dee lua̱ŋ kɛ län ɛmɔ bi lat. Ca go̱r ɛn ɣöö dee dec mɔ dɛr ben kɛ rɛy Gajak kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ, kä ca go̱r ɛn ɣöö dɛr rɛy wec kä Nasir. Kɛ ɣöö jiec ɛn bo̱r te rɛy wec kä Nasir, cɛ rɔ rial kä by any mean. Mi dee kɛ tëkɛ jɛ, kɛn bi kɛn lat. Kä mi bi nɛ thuk, bi nɛ lat. So liŋ in tin kɔn in lat kɛ social media. A nyɔk cia ŋa̱c ɛn ɣöö ca naath cakɛ yiɛn rɛy wec kä Juba. Kɛ jɛn kui̱ riɛk mindan ci tuɔɔk kä Nasir. Tha̱a̱ŋ nath tin te rɛy kä Juba thilɛ kɛ tet kä mi lɛ rɔɔd mɔ kä Nasir. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti mɔ ti kui̱ Kiir Mayardit. Kɛ mi ti kä Juba kä thilɛ peace mi kua implement nyɔth i̱ gɔaa ci cuŋ yin kɛ Nuääri. Ɛnɔ. Ɛ nyɔk mi kɛn nɛy ti thuɔ̱k ti cuŋ kɛ Nuääri ɔ jɛ mal ciɛ cɛ ben wal. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit tin cɛ la̱t kɛ ti bɛc bɛc. Cɛ na kul näk ni kädi. So kɛ kui̱c mɔ, jiec in di̱t da̱a̱n nööŋ kɛ min di̱th kɛ kä Paloc kä ci tha̱a̱n jɛ tɛth piny bɛ wä kɛ luŋ cuk kɛ duɔ̱ɔ̱r raan ca lat kɛ jɛ, kä ba jɛ jay rɛy wec kä Nasir. Ca kul jiök ɛn ɣöö go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bia cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛ jiec ɛmɛ a ci wä kɛ rɛydun. Kɛ mi wä wä kɛ rɛydun wëë näk ni gaat Nuäär tin kɔn in te kä Nasir. Ɛnɔ, nɛmɛ jɛn da̱a̱n ɛn go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca nööŋ kɛ jɛ. Go̱rɛ bi nyuak nath kɔ tin kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Bia tekɛ mal, banɛ jek mi dɔ̱diɛn. Bye bye.